Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat mancing, selamat pagi. Jumpa lagi dengan saya di channel Mancing Pinggiran. Kali ini saya akan mencoba keberuntungan kembali di laut dengan menggunakan teknik headline, dan senar yang saya gunakan senar pancing Damil. Hari ini saya menggunakan juga umpan kolomang, umpan legendaris kita, umpan paling amis kesukaan ikan-ikan karang. Mancing kali ini dengan kedalaman 2-3 meter. Kali ini saya mancing tidak sendiri, ada rekan saya juga di sana. Itu dia orangnya. Halo sobat. Halo ya. Dia menggunakan teknik headline juga, itu teknik yang sama, tapi dia sudah dari tadi mulai mancing. Oke, tanpa lama-lama kita langsung lempar umpannya. Ini seperti ini dia cara pasang umpan. Ini umpan legendaris, umpan nenek moyang kita, umpan paling amis. Ini cara pasang umpannya. Oke, kita lempar. Ini adalah lemparan pertama. Bismillah. Ayo tarik. Ya. Wah, ujung sana strike. Oh, mantap. Ini sebenarnya dari semalam kita sudah berangkat mancing. Kita coba juga keberuntungan tadi malam, alhamdulillah dapat. Habis itu kita makan, terus tidur di laut. Pagi kita lanjut mancing. Seperti itu perjalanan kita semalam. Ayo tarik. Bismillah, mantap strike. Kenapa ini? Kalau kita sebut di sini ini apa ya? Ikan petari itu bahasa daerahnya. Bukan begitu? Ya, bukan petari. Tapi kalau daerah kalian ini dia tahu ikan apa ini sebenarnya. Yang penting ikan lah. Oke, ini dia strike pertama saya. Walaupun kecil, yang penting kita bisa strike. Mancing pinggiran makin mantap. Bismillah. Ini jarak lemparan dari perahu sampai ke dasar ini kurang lebih 10 meter. Yuk, tarik. Strike. Strike. Ini, aduh. Ini ikan paling sial ini kalau menurut saya. Aduh. Ini adalah ikan tidak untuk dikonsumsi. Ini ikan beracun ya. Ini sangat bahaya kalau dikonsumsi. Jadi kita harus rilis ini ikannya. Ini giginya seperti gigi gergaji. Kita lepas saja. Ikannya juga tidak layak konsumsi. Pergi kau.
Dia lebih bagus dibuang ke sana, Bo. Nah, harus kemari. Ya, ini juga air laut lagi pasang. Makanya harus deras. Tariklah. Selama-lama di situ. Strike. Strike. Kenapakah ini? Mantap, Bos. Ini kalau kita menyebutnya di sini nih ikan apa? Joho. Joho. Kalau orang lain juga menyebutnya ikan kakata. Ini dia ikannya. Oke, sobat mancing. Hari ini kita sudahi dulu videonya karena hari makin panas. Jadi kita ketemu di video selanjutnya. Kalau kalian terhibur dengan video ini, silahkan tekan tombol like, komen, dan jangan lupa subscribe. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing pinggiran makin mantap. Ini dia sobat mancing, hasil tangkapan semalam dengan pagi ini.